Bebakno khulumkha, Osa mwtaini kha kaham tei hambai yapharo joto hasteni kha kaham lukurokno. Obo belai kheno nangkukmani, jodi Osani molo tabuk tongthok chathok tongnani jorao kunu rajniti dolni kothoma twiwi salainani ba alap alochona khainani abo ang kha khaio, abo somochit jora ya. Ulo kwbangma sal romwi salai manano. Tamo khai jehetu nwng obono twi proshno khaikha ba kisa kok to sana nangnai no. Communist Party je songchajakmani chini Bharatborsho o, asole Bharatborsho prothom o party songchajakmani ya. O party, Communist Party of India, Marxist jeta songchajakmani, asole abo tini theke prai 104-5 bochor age, totkalin Soviet Union, tabuk Russia, o jagao 1920 salni o masni no 17 October, tini wngkha 20 October, tini theke 3 din age o party songchajakmani Soviet Union ni Tashkent o. Tamni bagwi hwnmale asole Communist Party songchajakmani mul karon wngkha hwnkhe ba Communist motadorsho je adorsho wngkha hwnkhe borok hayung rwgwi chini nugo duita bwkhaktwi duita gusti, ekta wngkha soson khaijaknai tei kaisa wngkha soson khainai. Orthat kaisa wngkha khe thokajaknai tei kaisa wngkha khe thokanai. Thokwi boni hwnkhe sompot wngnai, munapha wngnai. Ar tei kaisa wngkha hwnkhe thokajagwi, thokajakmang, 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 bo bokhorok tisai manya. Erokom somaj, erokom desh, erokom bekti phano hinwi mano. Abo theke o raida theke kahoknani bagwi Communist Party songchajakmani ba Communist Party ni mul adorsho wngkha obo je kunu desh o tabuk romdi chini Bharatborsho phano tabuk jara rang gwnang, kunu ekta somoyo jomidar tongmani, raja proja tongmani, ba bhuswami tongmani, hajar hajar sompotini malik, jagani malik, tabuk bibhinno bhabe rangni malik, sompotni malik, tamnai Mukesh Ambani, Adani, Tata, Birla, JK, Thapa, Dalmia, borok tini je rang wngmani, gwnang wngmani, tamokhe koti koti sromojibi borok, borokno srom, bongni je srom, borok je porishrom khaimani, borokni je meda, meda shokti, tarpore tamnai je sromo, bongni je phan, bono soson khaiwi borok gwnango sompot bario. Hwnkhe o tongmungno kahoknani bagwino Communist Party ni lorai ke ni birudde, sadharon dhormo ni birudde, kuno jonogosti ni birudde Communist Party ni lorai ya. Communist Party ni mul lorai hwnkha khe sosok ni birudde, sosito borokno thansa khaiwi lorai jeta khaimani, choba jeta khaimani, abo wngkha Communist Party ni lorai. Communist Party o gwnang tongnai, desoni sompot wngnai, kintu o sompot, rashtroni je sompot, abo ja lab wngmani, abo jonogonni bagwi bebohar khaijaknai. Hwnkhe kusup chanai ba pujibadi, jara puji sompot twi jara desh chaloknai, borok hwnkhe kisu borokni sompot barinai, kisu borokni sompotno tolanani bagwi chesta khainai, aboni bisingtwi bini sompot barinai, bigra hwnkhe bangnai. Hwnkhe i tongmung kunu mote hayung rwgwi abo wngnani thik ya. Hwnkhe aboni bagwino Communist Party ni mul je lorai tei eko. Hwnkhe chini deso bo chwng jara jomidar tongnai, jara bhuswami tongnai, hajar hajar jagani malik, ba jara tabuk bibhinno bhabe gorib borokno, somijibi borokno jara suson khainai bini biruddhe bai chini lorai. O lorai khainani bagwino o party hayung rwgwino songchajak kha. Sara prithibi emon kuno desh kwrwi jekhane Communist Party kwrwi. Karon hayung rwgwino suson tongo, bonchito borok tongo, thokejakmani tongo, ar jara thokenai borokni sompod bangma sagai bangwi tongo. Aboni bagwi America porjonto Communist Party tongo. Syria hai desh, tamnai Jordan hai desh, ei somosto desh rogo porjonto Communist Party tongo. Communist Party kwrwi prithibio kunu deso phano kwrwi kwrwi tei kho. Hwnkhe chini deso bo tabuk o Communist Party ni adorsho no twi no chini Bharatborsho emon kunu rajyo kwrwi je rajyo Communist Party kwrwi. Ekmatro North East o chwng Mizoram, tarpore tamnai Nagaland, o Meghalaya, oro bad rwkha hwnkhe Mizoram o ekta somoi tongmani, Meghalaya bo ekta somoi tongmani, kintu aro bibhinno karone no chini aroni je Communist Party khanikta durbol wngwi tabuk o jaga Communist Party ni serokom babe kunu unit kwrwi, kintu Bharatborsho sob rajyo no bini unit tongo, dol tongo, songothon tongo, hoito bo chikon phai mano, hoito kuno kuno jaga kisa kwbang phai wngwi mano tei khe. Hwnkhe nwng je jorani simi Bharatni je Communist Party ni adorsho bai kwrwng kha sir, a jorani poribesh bai tabukni o jorani poribesh o Tiprasarokni political participation ni character bwswk jora twi pherlaima nuk sir? Na, onek tabuk pherlaikha. Chwng jokhon Communist Party o ongshogrohon khaikha, o jorao asole just chini rajyo kwbangma salomwi Congress sorkarni ekta sason tongmani. O jaga teibo bisi khaiwi tangwi chanairokno suson tongmani, bonchona tongmani, ottachar tongmani, satok pitok onek bisi tongmani. Hwnkhe chwng nukha borok samung tangna thangwi dadon nawi tabuk ma basikha, ogrim nawi ma basikha. Bosa chukti muni tongwi kam khaibo thik moto rang rwjakya. Ekdige suson, ekdige bonchona, bini birudde lorai khaiwi o jaga Communist Party tisajakha. Hwnkhe aphuru apomor jonogonni bisingo, Tiprasarokni bisingo bikolpo kunu lama kwrwi Communist Party chara. Hwnkhe ekmatro Communist Party no wngkha nini gorib borokni, bigra khangra borokni pase tongwi lorai khaiwi, suson ottachar ni birudde lorai khaiwi, borokno, bishes khe Tiprasano rokha khainani, gorib borokno rokha khainani je somosto samung bwtang yago nakha. Jemon nini chini Tiprasarokni Kokborok bhasano sikriti rinani, sahityo sasonni je odhikar rinani, beaini jaga kochok thangkha phirogwi rinani je songram, obo Communist Party no batwi Tripura rajyoni andolon, borok tamnai Communist Party ni andolon no batwi Tripura rajyoni Tiprasani andolon sanani kuno sujog se kwrwi. 100 ni bising jodi porikha wngkha khe Communist Party ni je lorai Tiprasani bagwi tamo tamo lorai khe jodi 100 ni porikha nakha hwnkhe 100 ni bisingo 99, 98, 99 no Communist Party no mannai. Tai kubun jara dol tongnai, borok hoito chirik mokrok wngkha, kintu tamnai sosoi Tiprasani bagwi lorai khaiwi kubuino Tiprasano mwthangnani lama khai mankha, aboni mari chwng naikha hwnkhe, serokom babe kintu mari chwng nukya no hinwi mano, kwrwi no hinwi mano tei khe. Hwnkhe oboni bagwino o jorao Communist Party ni lorai ottonto sofol bhabe lorai khaiwi chini Tiprasano thangnani jaga chwng onek jaga khairwi mankha. Hwnkhe tabukni je rajniti obostha wngkha hwnkhe obo thik. Ekta somoyo Tiprasani lekha pora kwrwi, Bamfront sorkar phaiwi school wngkha, college wngkha, lekha pora khaikha, chakri bakri ni kunu lama kwrwi, sujuk kwrwi, bangphuru phai chakri bakri wngkha, officer wngkha, IAS officer wngkha, IPS officer wngkha, TCS officer wngkha, high school ni headmaster wngkha, engineer wngkha, chief engineer tei karamba khaiwi bibinno school ni headmaster wngkha, hwnkhe doctor wngkha, hwnkhe erokom bhabe ar gram ni kami amchaini borok rok bo chakri bakri jemon kisa misa wngkha, temni rubber bagan rok kakorok khaiwi kisa misa puisa jene jaga wngkha. Orthat ei je Communist Party ni je lorai, o lorai ni je wngkha mane sorbohara theke borok kisa sompot ni malik wngkha, sompot ni malik wngwi peti burja hwno bono. Peti burja mane borok gwnangni pokhe buya, bigrani pokhe buya, borok majkhane tongnai. Borok gwnang bo wngna bwswngo, bigra bo wngna bwswngya, bigrani je lorai bo borok tongna bwswngya, borok nijino kisa bahai khaiwi thoke pointa kisa chai mano. Erokom ekta jagao birat ekta ongso Bamfront sorkar khaiwi, chakri bakri khaiwi, rubber baganni malik khaiwi, bongni yago puisa kisa tisai rwui ekta ongsono chwng rajniti rwi manliya, borok peti burjani je adorsho, abo bai kwrwngmani haino kwlaikha bo, kwrwngwi tabuk rajniti je tamnai borok mul je srot bai tabuk borok kisa ta norjak thangkha thangkha. Norjak thangwi chini je Communist Party ni loraio Tiprasarokni je ongshogrohon ba participation abo ei somoyo tabuk kisasa abo komimani nukjak tongkha. Kintu chwng kha khaio borok jibonni obhiggotani bisingtwi o je obostha theke kahwi manai. Prokriti bini sabo bondhu, sabo bono kiching, bono sabo o jaga tlangkha, bo taisa kuchugo kana hwnka kai saboni chubachu nangnai, bo nischoi bini jibonni obhiggota bo buji mannai. Tabuk to bujino tongkha, nugwino tongkha tabuk. Bamfront tongphuru chaite onek kisu kaham kha khaimani, Bamfront tongphuru je lama wngkha, a lama taibo kotor wngano. Bamfront amolo je bwsa chakri wngkha, tabuk kha khaimani ani sukni porjonto chakri wngnai hinwi uansukmani. Kintu tabuk bini bo chakri manan to dore kok, chakri manai se chakri kwmai tongkha. Tini 7 pass tamnai, 7 pay commission manai, double beton manani hinwi uansuk tongmani. Tini tamnai 50 bosor kakha hwnkhe dayung hathini chakri bo kwmakha. Tini tamo hwnai bini medical reimbursement kwmakha, bini tini pension kwmakha, bini tini tamnai DA je hare je DA manani kok ordek porjonto DA maya. Hwnkhe bini jibonni obhiggota tamo ba jeta manmani abo porjonto kwmakha. Je sikla uansukmani Bamfront sorkarno khlaiwi jodi mankha hwnklai, chini joto siklarokni 50,000 jodi bosoro siklani chakri wngkha hwnklai, class 3, 4 ni porjonto chakrini obab tonglak, chakri mannai. Kintu tini BA pass khai, MA pass khai, engineer pass khai, doctor pass khai porjonto chakri wngya. Hwnkhe sabo wngkha hwnkhe bo bahai khe porinani o sujok mankha, sabo phaikha hwnkhe bini o chakrini khanikta je sujok tongmani, abono sabo bono yak tolwi tisai mannai, abo tabuk obhiggota ni rekhe buji tong tangkha. Kajei kha khaio borokni jibonni obhiggota ni rekhe borok upolobdhi khainai, bujinai, aste aste chwngno mane vacant je wng tongmani abono fill up khai mananai. Ar tei kaisa kok hwnkhe taklai oboso fill up ni birat ekta sujok thangmani. Chini man gwnang Pradyot Kishore Debbarma Maharaj jeta samani last fight hinwi samani, ang aphuru samani last fight abo golden hinwi. O sujok birat mane chwng kwmakha. Ang to kha khaio agami mane bes bosoro o sujok hoito phaiglak hai ma tongo. Tini je chachara rang tongmani, o sani jora porjonto, o sani tongthok porjonto ono jaga kwrwi. Ang tini kami dige thango. Bazar, kami Chambura hai bazar. Borokni kunu wngkha kwrwi khnakha, raga bill maya, bata bura, bata manairok, bata manya, kunu samung kwrwi, hwnkhe lama kuma harpek tirpek bolong, hokjakya. Kuno kuno kamio Agartala sohor bibhinno elaka hwnkhe saksa sa somsa sa lighting fighting, kintu kami ki kami current se kwrwi. Thaisingo Ganganagar theke telephone khaihoro. Birat elaka romwi current kwrwi. Thalchora nini Arjun Basa, nini Natin Munu, Putin Munu, 3-4 mas wngwi kono current se kwrwi. Hwnkhe biyang o soni biyang tongthokba. Hwnkhe tini o obosta tongla khamu. Chwng election e 2023 o chini tamnai Tipra Motha, CPM, Congress miliwi chwng jodi sorkar khai mankha hwnkhe, ebong political power CPM o bo taklai political power Tiprasani yago rwjak Jiten Chaudhary, Naresh Jamatia, taklai tamnai Radhacharan Debbarma, borok vote o bachakha, bongni yago political power onekta no hwnwi mano. Yango Tipra Mothani yago je political power, khe chini Congress ni je sorik tongnai, borok matro 13 ta seat o se bongno prarthi khai wngkha klai. Ar jodi Tipra Motha jodi alliance kha khe borokno sat atta bisi seat rwglak khamu. Hwnkhe sat atta seat ar yango tamnai 50, 51, 52 ta seat miliwi Tipra Motha, CPM, Tiprasani yago total political power tongkhamu. Mukhyamantri wngbo hoito CPM ni wngkha hwnkhe Jiten Chaudhary wngkhamu, Tipra Motha ni wngkha hwnkhe mangwnang Animesh Debbarma wngkhamu, mangwnang Pradyot Kishore Debbarma wngkhamu, hwnkhe political power Tiprasani yago tongkhamu. Birat babe ei je golden je chance abo chwng taklai tongmakha. Ebong chini mangwnang Pradyot Kishore Debbarma bini je tamnai jonopriyota tabukbo tongkho, oswikar khainai kuno lama kwrwi. O jonopriyota no bebohar khaiwi chwng jodi unitedly taklai jodi sorkar khaima kha klai, asole tabuk ADC rang kwrwi, Tiprasa elaka sasa rara, o jaga thwkha kahugwi, jehetu Tiprasa ya political power, o political power no chwng use khaiwi onek onek samung tangnani taklai je sujok thangmani, o sujok chwng hat sara kha. Second hwnkha khe, Bidhan Sabha pass mane thik ase, Bidhan Sabha thansa wnglai mala liliya, aboni pore phano Bidhan Sabha ni je floor o, house o, birodhi dol ni neta mangwnang Animesh Debbarma ni netritwe oro bo haino CPM, Congress, Tipra Motha miliwi jodi chwng oro bo haino birodhi dol ni netritwe, Tipra Motha ni netritwe no chwng jodi thansa khai lorai khai mankha hwnkhe BJP o jagao 28 jona birodhi dol ni MLA, sasok gosti ni MLA 32 jona. Tini ADC no amtwi khe hanang pinang khai tong mangla khamo. Tiprasa elaka o tini je hanang pinang tongmani, lama kuma wngwi tongmani, obo tongla khamo. Khi chawi se BJP sorkar rang rani bai tong khamo. Chwng aro bo thansa wng maliya. Floor o bo thansa wnglai malai liya. Speaker ni birudde bhuta bhuti khainani bagwi thansa khai lorai khainani kok. Kintu tini aswkmani jaga hamya hinwi se nokhorwi thangwi saboni sujok khe rwkha chwng saimaliya. Ekoi bhabe chwng uponirbachon wngkha, oro bo haino Tipra Motha, CPM, Congress thansa khai jodi lorai khaiwi uponirbachono bo jodi BJP no mechenwi mankha khe, aro bo BJP no kaisa birat sikka rinani sujok tongmani. Kintu chwng obo rimaliya ni bagwi BJP tabuk tamnai sinjo bo thwngo, aming bo lengo, ari tamnai aming bo thwngo, sinjo bo lengo hwntwi tini Tripura rajyoni borok i BJP bai tamnai thwngjagwi lengnani pantang tongkha. Tabuk ekta ang to ja naimani jerokom bhabe choli tongo, haino se chini tamnai Bisma bai chwng haino se kwlainai. Karon chakri kwrwi, bakri kwrwi, kwtal khe rubber bagan kwrwi, orthoniti pungo wngwi kwlaikha hwnkhe nono tamnai khe romwi bwtharna nangla. Ei jaga twrwk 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 ekta onischayota bhobishyot ni dike Tripura rajyo tabuk thang tongo. Karon ekdike rang puisa kwrwi, opordike jebhabe chuwak dukan khuluk rwkha, jebhabe truck amdani wngwi tongo BJP ni yaktwi, jara political power jara tongnai bongni khaiwi chini sikla rokni bhobishyot, ekta ongso sikla rokni bhobishyot ekbar bhoyonkor jaga thangwi tongo. Aboni bising se kami amchai manma kwrwi, gonima kwrwi, salpaka orchestra, jamni mondir, tir khela, horek rokom tamnai samung sitra bai kobolai tabuk ekta onischayota ondhokarni dike, bhobishyotni dike Tripura rajyo choli tongo. Sotti no nwng je kok samani je tabuk bahai aphuru bai tabukni i jorao asole chini political je tamnai chwng jara tongnairok borok sothik bhumika naimanani bagwi BJP ekta birat bhabe sujok manmani bagwi tabuk ei rokom ekta obostha, ekta noirajyo obostha choli tongo. Ar aboni bisingo tabuk chwng jano asa khai tongo Tripura rajyo o je government ni jara montri sobha tongnai Tiprasa montri wngwi man gwnang Bikash Debbarma, man gwnang Shukla Charan Noatia, gwnang je Santana Chakma, asole boni rajniti jibon, borokni kormo kando, borokni je tamnai, somosto dik theke bichar bisleson khe khe borok sotti sotti no Tiprasani bagwi gobir bhabe uansugwi Tiprasano lama phunugwi thangnai, obo Tiprasa ontoto pokhe birat ongso Tiprasa rokno kha khaiya. Kaisa erokom bhabe jara montri sobha tongnai borokno bo jodi borok apon khe nai maliya hwnkha khe, hwnkhe ADC prosason jara tongnai borokno bo tabuk birat ongsoni Tiprasa rok kha baijak, apon khe nai maliya, je kha khai ADC tabuk chini Tipra Mothani prosason chaloknairok tongmani, borok bo asole serokom jogyo bhumika nawi, thik ase, rang puisa maya, ja mamani bisingtwi phano borokni ekta atmobiswas twi jodi chaloknani, cholinani lama phunugwi mankha hwnkhe, borok ei je tabuk je birat ekta ongso hotashai tongmani, ekta onischayota, tamungno, tamung naisinai, erokom uansukmung bising je borok rok tongmani, obo hai khe to choli manya. Aboni bagwi ang sanai je somosto bibranti katogwi tei se kwtal khai chini borok rok uansuknani dorkar nangkha khai. Haikhe chwngno tabukswk jora 25 numbers of viewers logi rwi tongo. Rangchakni takhuksong bukhuksong jotono kha kaham yaphar norok logi rwi tongmani bagwi. Hwnkhe phaidi teisa bwskango thanglai sir. Tabukni swngmungo hwnkhe obono swngnani muchungmani kok. Tripura hasteo regional political party achaimani kok yaphango tamo tong? Abono chwngno kisa sai khwna rwkhe chao. Na, regional party to tini Tripura rajyo bo kwtal khaiya. Tripura rajyo regional party 1949 salni por theke no regional party no achaikha. Oro Tripura Sena regional party no kha. Tarpore asole ang tabuk emnite chot khe abo proshno khaikha bo. Mane pogwi tongkha to. Na, besh koyekta regional party. 1949 salni 15 October Bharat bai India chuk tamnai Tripura chuk rwmani por theke no onek regional party wngkha. Sneha Kumar Chakma ni netritwe regional party wngkha. Tripura Songho khaiwi o jaga ekta, jodi abo political organization da, social organization wngkha. Tarpore tamnai Regional Party Upojati Somiti wngkha 1967 salo. Aboni pore Regional Party wngkha TSPP, aboni pore Regional Party wngkha TTNC, aboni pore Regional Party wngkha IPFT, aboni pore Regional Party wngkha tamna INPT, aboni pore Regional Party to IPFT, IPFT Tipraha ba TSP ses 2020 dige wngkha Tipra Motha, onekguli political regional party wngkha thik. Asole regional party na, bibhinno karone no wngkha regional party, regional party borok bo jekhane jekhane je andolon khainani dorkar, andolon wngkha thik, kintu bibhinno somoino borok asole Tiprasani kok sawi jara Tiprasano sobcheye besi ottachar khaikha, onnai khaikha, obo hai dolrok bai thangwi mililaiwi borok rajniti byakti sartho ba rokha khainani bagwi borok kunu kunu jorao ei je compromise khaimani bagwi asole regional party rok sothik lokho, sothik uddesho, slogan, je slogan tei regional party achaio, o slogan o borok tongwi maya. Jemon Upojati Jogo Somiti achaikha, kwchak buya, kuphur buya, buini tola tongya. Hwnkhe ulo thangwi borok Congress bai borok thangwi milwi sorkar torkar khai, je Congress sorkar ani Kokborok bhasha swikriti liya, ani Sahitya Chorcha Porishod liya, ani ha kosokmani bagwi je jara Congress dayi, borok bai thangwi mililaikha. Tini ekoi bhabe chwng nugo tabuk BJP, ekoi bhabe je BJP tamnai CAA, NRC, Forest Conservation Act, ECC, mane Tiprasa komornani, Tiprasa thwinani bagwi jara ain khai tongnai. Borok bai thangwi se tini oppose khailaiwi khomotani share na khailaio. Hwnkhe oboni bagwino regional party je khorang tisawi, khorang khe khubui khwnatotok, khubui khwnatotok, khubui asole akristo wngnani moto, kintu borok jora jorao o khorang bai, slogan bai je tisamani, abo bai borok nijino adjust khe tongya, borok jora jorao thangwi o jara sorbonas sobcheye besi khainai rok, borok bai thangwi political share khaimani bagwino asole regional political party rok sthayi bo wngya, regional political party rok sothik bhumika bo naimaya, ebong aboni bagwi onekguli regional party chwng wngmani nugo tai. Hwnkhe TTAADC manmani yagulo Tiprasarokni hamkrai phaiyano teisa pohorni thaio thangwi sogwiyano hwnwi kwbangma borokno jora kaisao Sixth Schedule ni bagwi khorang tisalaikha, okolaikha. Tarpore bo tabuk abono toniwi teibo upgraded je separate state je san, abono je santhanibo Tiprasarokni tabukni je participation, sei 2009 ni simi IPFT khorang tisai phaikha, separate state, separate state, separate state. Kintu Bharat Sarkar tabukbo gosiya separate state ni bagwi. Hwnkhe TTC ni kok tabuk jotoni khugono kisa kisa khwnai tongo. Hwnkhe Sixth Schedule ni pore TTC tumungno offer khaijak hwnkhe, abono teisa yachagwi nakha hwnkhe Tiprasarokni hamkraini bagwi expectation eba sombhabona bwswk jora twi tong, je jagao norok bo 125 tomo Songbidan Songsodhon ni kok sai tongo sir. Na, sudu abo bai simi ya. Sixth Schedule ekta jorao Sixth Schedule khubui no dorkar no tongmani. Acha. Ang bagwi Sixth Schedule ni dabi kakha. Karon prothom area demarcation khai land protection. Kintu tabuk nukha je asole land, language and culture protect khainani bagwi. Hwnkhe Songbidano Sixth Schedule tongphano, he, abo wngya bai, abo wngmani bagwi to khanikta to protect wngkha. Khanikta protect wngkha. Tabuk teibo jodi bono sudu land protect simi ya, bono teibo jodi political power, mane rajnitik khomota ni rwna hwnkha khe, political power rwna hwnkha khe, administrative power rwna hwnkha khlai. Tabuk je 125th obo Songbidano jeta tongmani jora twi hwnkha hwnkhe abo tabuk sak porjonto Sangbidanik kathomoni bising tongwi jeta tongmani abo no jora twino hoitoba tabuk dabi khai mano taito. Kintu oro bo phak phukur tongkho tabuk. Aro tamnai 280 dhara aro land somporke poriskar kono o jaga tamnai mark kwrwi. Hwnkhe phan ba nini tamnai land somporke kenta jaga bo poriskar kono kwrwi. Kintu o jaga ekta jinis obo thik political power, mane tamnai administrative power o jaga onek besi, Sixth Schedule ni chaite onek besi rijak tongo. Sangbidanik je khomota o ni bising tongwi jeta manwi mano, abo ontoto pokhe jaga empower khaijak tongo. Thik ase, unnoyon ni bagwi, hamari ni bagwi prosasonik khomota abo rwui ekta porjaye cholinai. Aboni pore jodi wngkha hwnkhe Songbidan songsodhon khaiwi chwng to 125th simi ya, chwng saka 125th rwdi apatoto. Aboni pore sorbochcho jodi teibo khomota rwui jodi tamnai jototukun sangbidanik khomota rwui tribal no jodi protect khaima nangkha khe abono rwna nangthok. Khe abo nischoi jibon mane samungni obhiggotani bhittite borok nischoi bahai khe teibo protection ni jaga bahai khe teibo riman, abo nischoi alap alochona wngnai, khoj khobor wngnai, sudu Tripura ni no, bepar ya bole, gota North East no tabuk oi je 125th ekta alochona choli tongo hwnkhe, thik ase, chwng abono accept khaikha wngthung, abo wngkha hwnkhe hoitoba samoyik solution phaimannai, kintu ekebare permanent solution ang bo kha khaio, obo ekebare jothesto ya. Teibo sangbidanik teibo tam tong, abo proyojon khe songsodhon khainani bepar, so proyojon khe teibo rutugwi naiya khui, abono cherwi naiya khui, bhobishoto siddhanto nanani bisoi niti tongnai tei. Khe sir, tabuk phailaisino Bharat hakotorni political situation no twi kisa most important, tamo hwnai date to saklai rwkha election ni, North East ni koyekta rajyo, tai North East ni Mizoram, esara tai baki charta rajyo, Madhya Pradesh, Rajasthan, Chhattisgarh, tarpore Gujarat. Na, na, Gujarat ya. Telangana. Telangana. Hwnkhe aro to tamo hwnai Bidhan Sabha nirbachon wngnani thang tongkha. Hwnkhe tabukni o poristhiti no nai naikha hwnkhe Bharat hakotorni political situation botwi choli tongo hwnwi norok uansuk? Na, bibhinno bhabe je social media, tidia, milwi tilwi ja naimani to, asole India jot ni pokhe no borok ni motamot nukjago, bishes khe tabuk Madhya Pradesh, Telangana, even Mizoram o sango tai dui din ni procharo thangkha Rahul Gandhi, mane bepok borok ni sara nukha. Tini bo Rajasthan o nai Priyanka Gandhi, tarpore nini Rahul Gandhi Telangana o. Mane lokho lokho borok ni jomayat. Abo to kuno dino Congress ni jomayat to ba NDA, ai je tamni India jot ni ei dhoroner jomayat to kuno dino abo hakhe agini, er age je vote rogo, ba er age je Bidhan Sabha rogo, erokom bhabe borok ni participation nukjakya. Tabuk je rokom bhabe nukjak tongo. Ete kha khaio India jot no 500ta rajyo no jodi sorkar phaiya khai, wak nani kisu tonglak, wananani kuno karon tonglak tai khe. Erokom ekta hawa gota desh no simi tongo. Ang miya bo chini aro to bes porichiti bondhu rok tongo chini party ni. Ang miya bo Rajasthan o kok saka, Madhya Pradesh ni comrade bai kok saka, Telangana ni comrade bai kok saka, tinta rajyo ni borok bai kok saka, bises khe Madhya Pradesh, Rajasthan, Telangana. O jaga rok to borok to sao je na, kuno mote BJP phaina mote kuno sombhabona kwrwi. Ses mes tamo no saimanya kha khaio. Asole India jot no jidi. Karon tamni bagwi himale tabuk jerokom bhabe manwi khwnwi dam barikha. Ar nirbachon phaikhe simi no borokni bagwi kapnai, tamnai kok sanai, 15 lokho rang rwnai, tamnai 2 koti bosor chakri rwnai, krisok rokni chubachu rwnai, chatra rokni chubachu rwnai, to kisa phano se kwrwi. Somosto shilpo karkhana to churmar khe chirikha. Ang ekta udahoron rwna, 2006 ebong 7 o tribal adibasi 16 lokho tribal kormochari tongmani. 20-21 o phaiwi matro 7 lokho 70 hajar tabuk adibasi kormochari. Koi 16 lokho koi Koi 16 lokho koi nini 7 lokho 70 hajar. 2006-7 o land jaga ni mani 33 sotangsho adibasi yago jaga tongo. Tabuk a songkha phai wngkha kha 21 sotangsho matro. Hwnkhe bahai khe deteriorate khaikha, bahai khe usui saka nagare se. Bises khe Narendra Modi sorkar phaimani pore. Hwnkhe oboni bagwino gota desho erokom obostha, sudu abo adibasi tribal ni somosya ya, gota borokni no somosya. Aboni bagwi asole ei je Narendra Modi jeswk phano dhormo kormo twi tabuk walai suklai khainani chesta sara to tai kuno kok kwrwi. Hwnkhe ahai khaiwi borokni bwkha manani kuno sujok kwrwi. Borokni bohok kok sanai, samung yak kok sanai, kintu yak bondo, bohok bondo, bukhuk bondo, tini eirokon ekta obostha choli tongo. Oboni bagwino asole tamnai BJP sorkarni proti borokni muho, borokni je asa akankha khainani kuno jaga kwrwi kha. Oboni bagwi borok tabuk tamnai India jotni pokhe. Chini Tripura rajyo bo to 61 sotangsho BJP ni birudde tongmani bole. 61 sotangsho. Ar aboni bising BJP 39, 39, Tripura tamna IPFT 1%. Aboni bisingo bo false vote tongo 3-4 sotangsho. Actually BJP vote mankha 36-37 sotangsho vote. Jodi majkhane chini Tipra Motha ni rajniti jodi, mane, sothik bhumika nai mankha hwnkhe, ei obostha to tongla kha. Hwnkhe gota desh o ekai obostha cholinai. Phainai 2024 ni je Lok Sabha parliamentary election, abo panchta Bidhan Sabha rajyo, tabuk je upcoming Bidhan Sabha, abo bwswk jora tei impact khiklai mano sir? Aboni ekta impact tongnai. Aboni ekta impact tongnai. Ar Aboni impact to jemon tongnai, emni gota desh ni je political je obostha, orthoniti je obostha, samajik je obostha, sob kichu miliwi asole 2024 kuno mote tamni BJP ni ontot pokkhe BJP ni pokkhe atai kha. Chini logi o tabuk tongo 31 jona, chwngno logi rwi tongo. Rangchakni takhuk chwng bukhuk chwngno jotono kha kaham yapharo logi rwi tongmani bagwi. Phaidi khe sir, tini to borom gwnang Jitendra Chaudhary sir bini twiphang bai kaisa CPIM ni bwkhaktwi press meet khaijakha. Most important hwnwi no borok sakha, lukurok khwnabaikha. Hwnkhe tar pore bo o jagao sangbadik Soikot Talapatra no twiwi TWF rokni movement chwng nukha. Khub guruttopurno topics obo bo je rajbongso rokno jatre potre slang language use khaiwi bo kutukmani, bono twi comment khaimani abono twi. Soikot Talapatra tabuk police remand o. Obono twi kisa tamo sanani muchung sir? Na, jekono borok, jekono rajniti dol khaimano, jekono mot obo khaimano. Khe ni biruddhe kharap bebohar khainai, kharap kok sanai tongmani thik ya, abo onnai. Onnai ni biruddhe chwng sob somoi no tongnai, tabuk tongnai. Ar jehetu tabuk bo police remand o tongo, tamnai police ni custody o tongo, bichar bibhag ni custody o tongo, bichar o jang mani abo nungnai. Aboni baire tei tamo sanai. Tamo bo bichar din obosthai tongo, abo to pore bisi kisu sanani kwrwi. Hwnkhe je babe khai tabuk social media o borok rok engage wnglai. Tamo khai obo thik. Gonotontro o kok sanai adhikar bebakni tongo. Kok sanai. Kintu kunu mote osalin, osujonamulok koklam to sanani thik ya tai khe. Social media o participation khailaio jotono tabuk jotoni yago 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 mobile duniya se yaphao se kwlai thangsio. O jorano phiya chwng nukha, kebo kebo rastro saboni sai sabo kuchugo thangwi develop wngman, saboni sai sabo bisi kuchugo kaiman, obo kahai development competitive je o jugo phaiwi bo. Chini Tiprasarokni bagwi chwng kisa khai kisa kok ma salai sinai wngkha. Kebo phano kok sakha hwnkhe abono kaham khe bo khnanani naiya. Hwnkhe borok nije bo thik mote khaiwi hamkraini lamao himmaya, chobao tongmaya, othocho nogo achuk achugwi jatre potre hamya chaya kok sao, tai comment khai borokno phunuknani, borok uansukmano chesta, phunuknani chesta khaio. Jemon, abo tamo hwnwi sasinai, tabuk tei waisa chwngbo a kokno no, a bwsano no, a sobdono no use khaikha hwnkhe abo chwngbo chaya kwlai thangnai. Hwnkhe obo twi kahai, obo twi kahai comment rok khailaio, kok salaio rokno. Sir, nwng actually o tabukni competitive jugo kahamno swrwngnani bagwi competition wnglainani jagao hamya sawi competition wnglai tonglaikha. Khoroksa tai khoroksano hamya salainani chaitogwi tonglaikha. Social media ni o je kahai character no bahai khai norok nuksa actually? Abo ang ontoto khe guarantee ri sai mano. Chini party ba chini songothon, toma JMP, toma TYF, toma TSU, bong torof theke khub mane kok sitra sawi montobyo khaikha, kok sitra sai keno sejaka, hwnkha, kulkha, amtwi kintu nwng ek duita khetre ek wngwi mano. Betikrom. Kintu mane ontoto khe leadership o jara tongnai, chini party ba chini songothon, ki JMP, ki TYF, ki TSU ni torof theke nwng ekta udahoron rwi manglak. Kintu abo tabuk sabo, asok mane aboni baire jara tongnai, birat songkok borokni bisingo no obo, borokno salaio, borokno hwnlaio, borokno kullaio, maje moje chwngno bo kok sitra khai kulo, asole abo kuno mote wngnani thik ya. Abo Tabuk to social media kok sai mankhai, khorang kotor khe kok sai mankhai, wasrai musrai khe kok sai mankhai, bono neta, bono kok kwrwng, bono sinai, bono nuknai. Ar social media ni thani ang tei kaisa onurodh khainani muchungo. Asole chwng aborokno bisi highlight khaiwi chini social media o, borokno bo tamnai bibinno je Facebook channel tongnai, YouTube channel tongnai, borokno bo aswk jaga space rwnani ang khe ekebare onuchit hinwi kha khaio. Amtwirokno chwng ogrodhikar rwi tisanani kok ya. Sal phaikhe ba tamo nukba chwng. Eko amtwi no mangno. Seja laimani, hwnlaimani, tok laimani, iya wngkha khe, tamnai sabai sabai twi laimani, khal laimani, iya khe dendai chalaimani, kephak manwi chalai laimani, iya khe kaisa neta ni biruddhe tei kaisa salai laimani, ei dhoroner asole osasthokor ekta obostha, thik no? Abo norok jemon aboni twi uanajagwi tongo, chwngbo abono nugwi uanai tongo, asole erokom wngnani kok ya. Kintu chini political je sikha, abo bo ekta nischoi bhumika ekta nai mano. Prottek political leader rokno sei khetre ekta bhumika nakha khe ang kha khaio, obo hai tongmung theke chwng onekta save khai mano. Hwnkhe je nukmani tabukni o jugo sabono bo leader no besi khaiwi, trolling khaiwi kok sawi man saka hwnkhe abono se bisi jonota rok bo yapha khorop laio. Actually, tabukni o competitive bigan jug, computer jug, mobile ni jug, o jorao, sir, nini thani o chwng silaina muchungmani kok khe, kebono trolling khaiyawi, kebono kuiyawi rajniti wngya da? Tamo sana muchung, sir? Na, na. Nwng ekta jaga phunuk di, chwng kunu byakti no kulkha, hwnkha, sakha. Politics no hwnwi mano. Bini political je ideology no chwng sajai mano. Nwng ekta example phunuk di. Ekta example phunuk di, GMP ni neta rok. Kunu neta no khuk sitra khai hwnkha sakha. TYF ni neta rok, TEC ni neta rok. Abo a sikha sini kwrwi ontoto pokhe. Hwnkhe tabuk to cherai rok bo naio mobile, mobile bai se pora suna rok bo share wnglaio, jatre potre educational element abo mobile bai se wnglaio. Kono somoyo buphani mobile bo use khaiya nango. Cheraini mobile bupha use khaiya nango. Kono somoyo rang puisa kwrwi kaisa baino ma choli laio. Tamoni hwnmale jug se a jug. Hwnkhe o jorao tongwi. Hwnkhe a buphani aro bini buphani soman, kebo khoroksa borok ekta jinis share khe khe a bwsala ba bwsajwk naimani jora hwnkhe ta abo nugwi thangnai. Abo to kaham hwnkhe to kaham nungnai, kintu hamya bo tongnai ble. Na, abo to thik no sakha nwng, abo wngna uchit ya. A sikha abo political leader rokno, borokni je followers tongnai rokno, borokno abono Ichha tongkhe control khai mano. Control khaina uchit. Uchit, belai kheno uchit. Cherai rok to swrwngma jora, cherai mane no swrwngma jora. Bo o jorao jodi kaham ekta kisu swrwngnani mankhe bo kaham swrwngnai. Abono khajani marisong kichingsong chwng jotono chai tongnani dorkar. Chwng jotono chai tongnani dorkar. Chwng jo mansak joratwi, je mansak joratwi kokno tisai tubunani chai tongo, kintu a jagao olpo bida bhoyonkori hintwi. Hwnkhe tabukni o jorao jora kwrwi, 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 jora kwrwi, kwrwi, kwrwi hinwi skip khai bo nailainai. Onek kisu nailainai. Kisa, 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 kisa nainai, abo baino bini bokhorogo o bojasa giyan wngkha hinwi bo uansuk himnai. Hwnkhe kaham tamo, ontoto pokhe ek ekta alochona wngkha hwnkhe ek ekta kwcham leader rok old is gold hwnjakmani a jagao chwng khai sanani muchungo old is gold, at least chwng borokni kokrokno khwnalainani dorkar. Hwnkhe abono o jorao chwng competitive bahai khe development wngwi man, chini no chwng bahai khe charwi man, abo wnglaima jorao phai tongkha khanani simi Durga Puja. O season o thangnai bisirokni chwng hamya hamya experience mankha, kebo bike accident wnglaikha, kebo nailaina thanglaimani, mela rogo thanglaimani, bihikno tlang thangkha po, tamo wngkha po, ei sei nanan jen wngwino tongo. Hwnkhe kephek manwi chalaima bo tong tongo. Hwnkhe o jorao sir, norokni bwkhak tei special tamo kok kwcharmung tongnai, jate khaiwi kaham khai o puja season laina twi sir. Na, ang joto kha gwnang takhuk bukhuk songno koinai, i osani molo chwng bebakno takhuk bukhuk jati masa bebakno kwrwng kuthum khaiwi chwng osani tongthok tonglainai. O tongthok jorao kebo ontoto pokhe tamnai orai porai tang laithung, tong kwchang mwthang narwk tong, obono ani koimung tongnai. Ang tei kisa kok sana muchungo, ang idaning mane Chakma, Bangladesh ni Chakma ba onno jagani Chakma rokni channel, mane YouTube channel onek nugo ta khe nai, mokolo kwlai ta. Kintu borok onekta gothonmulok. Disciplinary. Onekta gothonmulok. Borokni YouTube channel rogo nugo ta khe. Bahai khaiye borok huk khaiye, bahai khe nijino sabolomon khaikha, bebsa khaiye bahai khe sabolomon khaikha, bahai khaiye borok tamnai buphang waphang kai sabolomon wngkha, bahai khaiye tamnai pahar bising tongwi lekha pora khaiwi borok Dhaka University rogo porikha, Delhi University o thangkha, Japan o thangwi bahai khe thangkha. Ei somosto onek mane gothonmulok. Bes koyekta Chakma rokni YouTube channel tongmani ta. America thangwi bahai khe borok, bahai khe thangkha, sabo chubachu rwkha, bibhinno babe nugo tai khe. Obo khubui kaham ang kha khaio. Erokom chini je YouTube jara chaloknai, ek duijon khaio, kintu abo jothesto ya. Kaham ni chaite hamyano bisi koboljak tabuk nugo tai khe. Hwnkhe aborokno kahagwi chwng, he, nichoi rajniti lorai tongnai, Tipraland ni lorai tongnai, Greater Tipraland ni lorai tongnai, Sadhin Tripura ni lorai tongnai, 125tomo Songbidhan Songsodhon ni lorai tongnai, political lorai abo thangnai, kintu samajik babe chwng bahai khaiwi o jaga overcome khaiwi nijino protista khai mano. Obo bo chwng naina nangnai bwle, jora tono nasing tongla bwle. Hwnkhe o jaga rokno bo chwng tei kisa space ri, ogrodhikar ri, bono bo chwng promote khaina dorkar. Haikhe tabuk jora phano chwngno 44 jona logi ri tongkho. Hwnkhe tarpore bo somoi kosori phaikhe ba kwbangma jora romwi sir bo bisma rok sajak khna. Hwnkhe salaimung da tei pailai si sir. Chwng jora mankhai teibo informative development chinta bhabna khao twiwi uansuk twino kaisa phaiphinai sir, nwngbo jora ma rwnai, Tiprasarokni bebakni hamkraini bagwi, hwnkhe orono mwthak laisino. Khajani Marisong Kichingsong tabukno khorop laisinai chini tinini o live telecast tei live pandano jotono no kha kaham yaphuru. Hwnkhe khwnani simi to puja to chengwi thangnai, jotono kaham kwrwng tongbaina wngthung. Keboni keboni khwnathokya patimung rok jate ta wngthung. Sir, belai belai kheno kha kaham yaphuru, chwng orono khorop laisino. Khulumkha.